Di tengah malam yang gelap dan hujan yang tak henti mengguyur, seorang ayah menggigil, bukan karena dingin, tapi karena ketakutan anaknya kejang. Tubuh kecil itu terkulai lemah di pelukannya. Tak ada ambulans, tak ada waktu untuk menunggu. Hanya satu yang bisa diandalkan, motor Hondanya yang selama ini jadi teman setia. Dengan tubuh basah kuyup dan hati penuh doa, ia melaju menerobos derasnya hujan demi nyawa anak yang ia cintai. Karena bagi seorang ayah, tak ada rintangan yang terlalu besar ketika nyawa anak dipertaruhkan.